si ras gelah sipuji kerina, Tuhanta ras kiniulina, kundul i kursi kerajan, ku je ukurta min sibar, i je kepeken erta e, si nama kesangapen e, i jem kepeken erta e, si nama kesangapen e. Kata pengalo-ngalo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Aminna i bas wari enda pe kita ngelakoken kebaktin i tengah-tengah jabunta masing-masing, tetaplah kita ngataken bujur man Dibata. Marilah sibenaken kebaktinta enda alu dem pengataken bujur man Dibata. Kata penaruh. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, sendah iperingeti me Minggu Reformasi Gereja, si ngingetken kita kerna keadilen sejarah gereja si tetap ipelambari Tuhan arah pendahin bapa-bapa gerejanta, gelah kiniteken perpulungen reh dewasana. Arah kebaktin enda kita pe ipersingeti gelah tetap nggit ipake Dibata guna maba pembaharun si mbangun kiniteken si reh dewasana i bas gerejanta. Mari dage kita pesikap ukurta ngarap man Dibata si mada gereja. Guna naruhken serayan Tuhan, mari radu ras kita rende. Haleluya, sembahku e man Bapa si mulia nge, si nepa doni enda, gemgemenna kuasa kap ras pemetehna si tetap, ras kita muji jenda. Haleluya, sembahku e man Anak Dibatanta pe, si nusur surga nari, si ngganci manusia ka, kahulta si nerangi gelap, si sambahken duari. Kebaktin Minggu Reformasi Gereja enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, si erkuasa nandangi doni enda. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si tetap mpelimbarui gerejaNa. Perkuah ate ras dame i bas Tuhan Bapa, ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, si engkawali peberkat ras permulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Tuhan. Sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajan-kerajan, lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan." Jeremia 1 ayat 10. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras ngendeken kitab ende-endenta, ibabai organis ras song leaderta. Pujin man Tuhan si mpelimbarui geluh manusia. Dibatanta la erngadi-ngadi ngepkep dingen mpelimbarui gerejaNa, gelah reh dewasana kiniteken perpulungen, dingen reh sikapna gereja nehken keleng ate Dibata i tengah doni enda. Pujilah Tuhan si negu-negu perdalanen gereja. Dibatanta kap Raja si erdolat, si make anak-anakNa i bas mpelimbarui kegeluhen gereja. Kita kerina pe tetap idilona jadi anak-anakNa, guna tetap maba kiniulin kegeluhen gerejaNa. Ia kap Tuhanta, kita me bangsa si kelengiNa. Marilah kita tetap ndengkehken pendilona. Sipuji dage Tuhan, si tetap mpelimbarui gerejaNa, alu ngendeken kitab ende-endenta, babai organis ras song leaderta. berita kerna dosa manusia. Dibata tetap ndilo kita anak-anakNa, mpelimbarui kegeluhen gerejaNa. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge kita ngayuken pendilo Dibata enda? Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta guna kiniulin gerejanta? Mari sipindo pengalemi dosa idur Dibata nari alu radu ras kita rende ibabai organis ras song leaderta. Tuhan, alemi aku, alemi dosa ras kesalahenku, bereken bangku pusuh si mbaru, gelah metunggung i adepenNdu. Tuhan, alemi aku, sura-surangku rusur kuikutken. Ajari aku kerna peratenNdu, petangkas kai arus kulakoken. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Tuhan, aku nehken kataNa man banta si ngakuken dosa-dosanta i lebe-lebe Tuhan. Nina Tuhan, "Kita enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi iperidina kita maka bersih bagi salju." Aminna gia erkiteken dosanta, kita enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita jadi mbentar bagi kapas. Malem ateta, perbahan dosanta enggo ialemi Tuhan, e maka sipuji Tuhan alu ngendeken kitab ende-endenta, babai organis ras song leaderta. Perban kekelengenNdu. Gundari seh me kita i bas ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Padan si Mbaru nari, 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17. Bagenda Kata Dibata bas perikop serayan Dibata. Kam pe bangunen Dibata kap. Rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku, enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh. Jenari kalak si deban mbangunca i babo palas e. Tapi sekalak-sekalak arus metenget kuga ia mbangunca. Sabap la lit palas si deban si banci ipajekken siakatan palas si enggo pajek e, e me Jesus Kristus. Ntah kalak mpergunaken emas, ntah pirak, ntah batu permata i bas ia majekken i babo palas e. Ntah ka pe mpergunaken kayu, ntah dukut-dukut, ntah nggala. Jadi tangkas me pagi pendahinna sekalak-sekalak i bas wari kerehen Kristus. Sabap i bas wari pepagi ipetangkas api me pendahin sekalak-sekalak. Iuji dingen icidahken api e pagi uga kin situhuna pendahin sekalak-sekalak. Adi pendahin kalak i bas ia majekken e tahan api, ialokenna me pagi upahna. Tapi adi meseng pendahinna e, rugi me ia i bas upah. Tapi ia iselamatken nge bagi kalak si pulah i bas api nari. Ma ietehndu kin maka kam me rumah pertoton Dibata dingen Kesah Dibata ringan i bas kam? Adi ikernepken kalak rumah pertoton Dibata, ikernepken Dibata me kalak e. Sabap rumah pertoton Dibata badia kap, janah kam me rumahna e. Terjeng jenda kata Dibata i bas wari si sendah, ketuahen kalak si begiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Sope lenga kita ndengkehken kerna Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami ku adep-adepenNdu Tuhan erkiteken igejapken kami kekelengen Tuhan i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bujur ikataken kami wari si mbaru, i bas wari Minggu si badia enda pe, ipejumpaken kami i bas ibadah online kami si ilakoken kami. Tuhan, ajari kami, pakeken kegeluhen kami, segelahna Kata Tuhan si dengkehken kami bas paksa enda, banci min turah ras erbuah i bas kinata kegeluhen kami, teridah i bas lagu langkah rikut ras perbahanen kami, alu bage terpuji gelar Tuhan i bas kegeluhen kami. Kemahen Tuhan si pakekenNdu i bas wari si sendah pe, Tuhan si ngerajai pusuh rikut ras perukurenna, bereken geger ras kepentaren, alu bage ngasup ia ncernaken kerna Kata Tuhan, dingen banci ka pe radu ras kami ndengkehken kerna Kata enda, guna banci mbangun diri kami, guna tambah kiniteken kami nandangi Tuhan saja. Bujur Bapa, endesken kami dage kegeluhen kami ku bas tan perkuah ateNdu. Keleng ate Tuhan, nemani ras nampati kami. I bas Yesus Tuhan kami, reh kami ertoto ngataken bujur man baNdu. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda ibuat i bas kitab 2 Raja-Raja 23 ayat 1 seh ayat 14, 2 Raja-Raja 23 ayat 1 seh 14, kuogeken man banta kerina, mari radu ras kita mpepayo Pustaka Si Badianta. Ipengadi Raja Josia persembahen man berhala-berhala. Ipepulung Josia kerina pemimpin Juda ku Jerusalem. Jenari ras-ras ia ku Rumah Pertoton itemani imam-imam, nabi-nabi, ras jelma si nterem, subuk bayak bage pe musil. I lebe-lebena kerina iogeken raja alu megang Kitap Perpadanen si terdat i bas Rumah Pertoton e. Kenca bage tedis raja deher binangun kinirajan. E maka ibahanna perpadanen ras Tuhan, maka erkemalangen ia man bana, make undang-undang ras kerina tuntuten si lit i bas perpadanen e, sue ras si tersurat i bas kitap e, janah kerina jelma si nterem erpadan maka patuh ia man perpadanen e. Kenca bage iperentahken Josia Imam si Mbelin Hilkia, imam-imam si nampati ia, ras pengawal si ertugas i bas dalan bengket Rumah Pertoton pedarat i bas Rumah Pertoton e nari, kerina barang-barang si ipake guna ersembah man Baal, Dewi Asera, ras bintang-bintang. Kerina barang-barang e iciluk raja i darat kuta Jerusalem, deherken baluren Kidron. Kenca bage isuruhna ibaba ku Betel. Ipengadina kerina imam-imam si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna mpersembahken persembahen i babo batar-batar berhala si lit i kuta-kuta Juda ras ingan-ingan deherken Jerusalem. E me kerina imam-imam si mpersembahken persembahen man Baal, matawari, bulan, bintang-bintang si ndeher, bage pe bintang-bintang si ndauh. Ipedaratna i bas Rumah Pertoton nari gambar Dewi Asera. Ibabana ku baluren Kidron i darat kuta, icilukna, igilingna jadi abu, jenari icaburkenna ku kuburen jelma si nterem. Irontaskenna asrama ingan tading kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton. Kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton, e me dilaki ras diberu si ngelakoken dahin erlua-lua selaku persembahen man dewa-dewa kesusuren. I bas ingan e diberu-diberu nenun jubah si ipake guna ersembah man Asera. Ibabana ku Jerusalem imam-imam si lit i bas kuta-kuta Juda. Kerina batar-batar ingan persembahen si lit i belang-belang negeri e imelketina. Iruntuhkenna pe batar-batar hantu kambing si lit deherken kerabangen si ipajekken Josua, gubernur kuta e, e me arah kawes kerabangen si mbelin, adi kalak bengket ku bas kuta e. Kerina imam-imam e la ibere ndahiken dahin imam i bas Rumah Pertoton, tapi banci man roti si la itama ragi, sikapken man teman-teman imam si deban. Topet e me ingan ersembah man berhala-berhala i baluren Hinom, e pe imelketi Raja Josia. Si e ibahanna gelah olanai ise pe mpersembahken anakna dilaki, ntah anakna diberu jadi persembahen tutungen man dewa Moloh i je. Iaguina pe gana-gana kuda si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna ngamati matawari, janah gereta kuda si ipake guna si icilukna. Si enda kerina inganna i bas kesain rumah persembahen, deherken pintu gerbang. Janah la ndauh i bas kamar Natan Melek nari, ia sekalak pegawai tinggi. Batar-batar persembahen si ipajekken raja-raja Juda i datas tarum istana, i babo kamar Raja Ahas, rikut ras batar-batar si ipajekken Raja Manase i bas duana kesain Rumah Pertoton e, iruntuhken Raja Josia. Iperperkenna batar-batar e seh getem, jenari iambekkenna ku baluren Kidron. Imelketi Josia pe batar-batar si ipajekken Raja Salomo arah timur kuta Jerusalem, arah selatan Uruk Seton. Batar-batar e ipajekken Raja Salomo nai man ingan persembahen man berhala-berhala si ciga ate, e me Dewi Astarte, sembah-sembahen kalak Sidon, Kemos, dibata-dibata bangsa Moap, ras Moloh, dibata-dibata kalak Amon. Tiang-tiang batu e ipenggal-penggal Raja Josia, janah gana-gana si ipajekken guna ngamati Dewi Asera itabahna, jenari taneh inganna pajek ndai itamburi Raja Josia alu tulan-tulan manusia. Terjeng jenda kata Dibata si jadi renungenta i bas paksa enda. Mejuah-juah, salam sehat, salam semangat man banta kerina, kekelengen Tuhan i ja pe kam ringan i bas wari si sendah. Selamat wari Minggu i bas kesempaten enda. Kekelengen Tuhan, tema si seh man banta i bas wari enda e me kap reformasi spiritualitas. Reformasi spiritualitas. Adi ngerana kita kerna reformasi, tentu adi sinen erti reformasi e, adina i bas Kamus Besar Bahasa Indonesia, reformasi e ertina e me kap perubahan si ilakoken secara drastis guna kebaikan. Ya, reformasi adalah pembaharuan yang dilakukan secara drastis untuk sebuah kebaikan. Jadi, adi ngerana kita kerna reformasi spiritualitas, berarti kita ngerana tentang pembaharuan yang kita lakukan i bas kinitekenta nandangi Tuhan. Bage pe perubahan si lakoken kita i bas kita erkiniteken nandangi Tuhan. Bahkan banci sinen maka reformasi spiritualitas adalah kai nge enda si lakoken, ya, kita selaku pengikut-pengikut Kristus i bas ndalanken kegeluhenta, ncidahken kinitekenta i bas perdalanen geluh enda. E maka kekelengen Tuhan, adina siperdiateken ndai i jenda, i bas bahan khotbahta wari si sendah, gedang pe ndai ogenta enda da kam, tapi ternyata intinya adalah uga Tuhan make sekalak pemimpin Raja Josia i bas mehamat nandangi Dibata. Uga Josia ndai ipake Tuhan guna erbahan pembaharuan i bas bangsa Israel si sedekah enda enggo nyaman, enggo aman dengan apa yang dia lakukan. Rate-ate nandangi Tuhan, rate-ate nandangi persembahan, rate-ate nandangi ingan penembahen. Bage pe rate-ate nandangi kelakuan, sikap hidup yang tidak baik, si la ngena ate Tuhan, si lakokenna i bas kegeluhenna. E maka i bas kesempaten enda adina siperdiateken ndai, melala kal tindaken-tindaken si ilakoken Raja Josia guna ngulihi petetap ukur bangsa si tek nandangi Tuhan e. Bahkan gelah mereka bertobat ngulihken nandangi kata Tuhan. Alu bage, i bas ia ndalani kegeluhenna, tentu si ngena ate Tuhan, si kin si isuruh Tuhan, e idalankenna. Menarik kal adina siperdiateken ndai i jenda kekelengen Tuhan, maka Raja Josia mereken dirina secara utuh dan dimulai dari dirinya sendiri. Perubahan ntah pe reformasi si ilakoken Raja Josia la hanya mengubahken kalak si deban, tapi erkiteken dia mau nggit ia ipake Tuhan jadi saluren berkat bage pe saluren perubahan nandangi bangsa Israel. E maka, i bas kai ndai si idah i jenda, Raja Josia pengadi kerina persembahan-persembahan man berhala-berhala. Adi sirangkumken ia tentu, lit piga-piga hal si ilakoken Raja Josia ndai i jenda. Si pemena, e me kap Raja Josia mereken pembaharuan terhadap para pemimpin. Idilona kerina pemimpin Juda ku Jerusalem, jenari ras-ras ia ku rumah pertoton. Nabi-nabi, imam-imam, ras jelma si nterem, subuk bayak bage pe musil i lebe-lebena kerina iogeken raja alu megang Kitab Perpadanen si terdat i bas rumah pertoton. Kenca bage tedis ia deher binangun kinirajan e, e maka ibahanna perpadanen man Tuhan, maka erkemalangen ia man bana. Make undang-undang ras kerina tuntuten si lit i bas perpadanen e, sue ras si tersurat i bas kitab e, janah kerina jelma si nterem erpadan, maka patuh ia man perpadanen e. Kekelengen Tuhan, adi sipergermetken tindaken si ilakoken Raja Josia, kai nge enda si harus iubahken si pemena kal, e maka, e me kap kepribadian. Integritas, e maka enda nge kap kami si perlu kal pe iperubahi, ya. Adi presidenta Jokowi katakenna revolusi mental. Ternyata mental e nge lebe si ubah. Raja Josia pe bage. Dia memanggil semua orang, si bayak, si miskin, pemimpin, jelma si nterem. Ya, nabi-nabi, imam-imam, raja nina ndai, idilo Raja Josia ia kerina, ipepulungna i bas rumah pertoton, janah iajukna ia kerina guna nembah man Tuhan, guna erkemalangen man Tuhan, guna mehamat man Tuhan. Ras iajuk Raja Josia kerina ia guna banci min sada penggejapenna, e me kap patuh nandangi perpadanen si enggo ibahanna ras Dibata. E maka perpadanen e ibacaken Raja Josia man kerina nterem, man nterem jelma. Ibacaken i bas rumah pertoton e nari. E cara guna ngingetken ngulihi uga kin perpadanen Dibata ras bangsa Israel. Si mungkin bangsa e enggo mulai lupa erkiteken jona nyaman si lit i bas ia. Si mungkin bangsa Israel enggo lanai ingetna, maka kepeken kai si nanamina genduari e pelin-pelin kal erkiteken perkuah ate Dibata. E maka adina siperdiateken ndai i jenda, yang diubahkan Raja Josia yang pertama adalah orangnya, identitasnya, mengingatkan kembali siapa dia sebenarnya di hadapan Tuhan. E maka selanjutna adi siperdiateken i jenda, maka si ilakoken Raja Josia e me kap mpedarat kerina barang-barang, sarana, alat-alat si ipake guna penyembahen nandangi dewa-dewa tupung si e. Dewi Asera, Baal, ras bintang-bintang, kerina barang-barang e iciluk, ya. Iciluk raja i darat kota Jerusalem deherken baluran Kidron. Kenca bage isuruhna ibaba ku Betel. Ya, maka di sinen sipeduaken Raja Josia membakar, ya, ntah pe nutung, cilukna kerina barang-barang, sarana, alat penyembahen si ipakeken sedekah e. Banci jadi lit je perkakas-perkakasna, ingan-inganna nembah, ntahna, pokokna alat-alat si ipake guna penyembahen nandangi dewa Baal, Dewi Asera ndai, e iciluk, itutung, gelahna lanai ipake. Selanjutna adina siperdiateken i jenda kekelengen Tuhan, mpengadi, ya. Mpengadi imam si itangkuhken Raja Juda guna mpersembahken persembahen guna Baal. E maka lit je keputusen si buat Raja Josia, selain dia mau mengubahkan orangnya, e makana icilukna barang-barang guna penembahen e, dan dia juga melihat siapa yang tidak mau berubah. Imam-imam si tetap ndalanken bagi si enggo-enggona ipengadina. Sebab ia tetap denga ngerbahan persembahen nandangi dewa-dewa Baal e. E maka ngeruntasken ingan tading kalak si pendahinna erlua-lua i rumah pertoton. Selanjutna tindakan si ilakoken, ya, Raja Josia i bas nuduhken perubahen si lit i bas ia, e me kap irontaskenna asrama ingan tading kalak si pendahinna erlua-lua i bas rumah pertoton. Tanda ketidakhamatan bangsa Israel tupung si e, lit kepeken kalak si inganna bas rumah pertoton e lit asramana, tapi dahinna erlua-lua. E maka e si irontasken Raja Josia, ya. I ja ingan persembahen man dewa-dewa kesusuren enda ndai, dilaki diberu si makeken daging kulana guna penembahen nandangi dewa Baal enda irontaskenna. Kerina batar-batar ingan persembahen si lit i belang-belang negeri e imelketina, isontarkenna, la ipakena. Bage pe lanai ise pe banci mpersembahken anak-anak dilaki ras diberu man dewa kesusuren. Ketika lit pemahamen bahwa gelahna subur, gelahna sukses, gelahna mantap, bereken persembahan anak dilaki ras anak diberu man dewa. Tapi ikataken Raja Josia, "E pengadi kerina." E maka ngagui gana-gana kuda si tangkuhken raja guna ngamati matawari, janah gereta kuda e icilup. Jadi si perdiateken ndai i jenda, em kepeken kebobrokan iman, bage pe kelakuan sikap hidup bangsa Israel si kin ndai sidah semuanya mengecewakan hati Tuhan. E kerina kepeken erbahansa la ngena ate Tuhan, ya. E maka kehadiran Raja Josia tupung si e mereken pemahaman yang betul-betul ncidahken maka perubahan e harus dilakukan dari diri sendiri. Perubahan e harus dilakukan i bas tindaken. Perubahan e harus dilakukan dari perbahanen. Ya, si kin sedekah enda enggo nyaman, si kin sedekah enda enggo santai saja, enggo rate-ate, tapi kepeken ada yang harus diubahkan. Dan prosesna e tentu banci menyakitkan. E maka, adi si perdiateken ndai jenda, labo ka sikap akap kalak Raja Josia me bage. Labo ka akapna pas kai si lakoken Raja Josia, tapi kepatuhen Raja Josia nandangi Tuhan. Ngena ate Raja Josia nandangi perentah-perentah Tuhan. Ingetna perbahanen Tuhan nandangi ia ras nini-ninina nai. E maka e erbahansa turah ukur Raja Josia guna erbahan perubahan i bas penembahen nandangi Dibata, ncidahken kehamaten nandangi Tuhan. Bage pe ndai adina si perdiateken kekelengen Tuhan si jadi bahan ogenta i bas wari si sendah, 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17 pe, tangkas ituriken Paulus, ya, maka gegeh, kengasupen rikut ras kepentaren si lit i bas ia, guna meritaken Berita Si Meriah, labo erkiteken gegehna semata. Labo erkiteken kebeluhenna, labo erkiteken kepentarenna, labo erkiteken beluh kal Paulus enda muat ukur jelma, lang. Tapi adina si nenda i jenda semata-mata erkiteken pemere Dibata nandangi Paulus. Arah Kesah Si Badia, ya, si mengubahken Paulus guna banci ngerembakken diri man Dibata. Adi sidah ndai i jenda, singetkenna i bas ayat 10, "Rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku." Ya, ertina kai si ilakoken Paulus e dasarna adalah pemere Tuhan, perkuah ate Tuhan. Rikutken si e, rikutken perkuah ate Tuhan, rikutken pemerena. Labo erkiteken beluh Paulus, labo erkiteken pentar ia, tapi erkiteken pemere Dibata si ibereken nandangi ia. E maka kekelengen Tuhan, tentuna e kang dalan-dalanna Paulus guna banci erbahan perubahan i bas dahin-dahin pelayanan si isehkenna. Dia semakin berani, dia semakin melala perubahan si ilakokenna, semakin kuat dan semakin percaya diri erkiteken kai si lit bas ia e gejapkenna, labo erkiteken beluhna, tapi pelin-pelin erkiteken perkuah ate Dibata, pemere si ibereken Dibata nandangi ia. Pemere Dibata e ibahanna jadi palas guna nehken Berita Si Meriah. La ia biar-biar, la ia ragu, la ia putus asa erkiteken perbahanen Tuhan i bas kegeluhenna. Bage pe adina si nenda i invokasiota i bas wari si sendah. Nabi Jeremia, ya, ikatakenna maka ia nggit ipake Tuhan guna naksiken kebenaren firman Tuhan, ermomo, ngerana, erkhotbah, ya, gelahna kai si la payo i bas bangsa Israel e banci jadi payo i lebe-lebe Dibata. Maka kehadiran Jeremia nandangi bangsa Israel tuhu-tuhu mengubahkan hidup mereka secara kiniteken, secara spiritualitas. E maka i bas wari si sendah kita erbahan renungenta enda erkiteken Minggu Reformasi Gereja. Awalna marenda Martin Luther Erbahan reformasi gereja erkiteken lit si la payo i bas perdalanen gereja e. Lit si la payo i bas si la ngena ate Tuhan idalanken i bas perdalanen gereja. Rikut ras si e maka kekelengen Tuhan i bas wari si sendah enggo sinanami uga reformasi gereja, seh maka kita menjadi orang-orang yang dikuatkan Tuhan guna banci erbahan pembaharuan i tengah-tengah kegeluhenta. Tapi si jadi persoalan adalah gundari enda. Kam ras aku, apa yang bisa kita lakukan untuk membuat perubahan yang lebih baik i tengah-tengah gerejanta enda? Reformasi gereja tentu ngerana tentang perubahan guna kiniulin. Bagi kai si ituriken Josia ndai, maka yang harus diubahkan adalah orangnya. Kita lebe diubahkan. Para-para pemimpin, para-para pelayan Tuhan, bage pe kita sebagai anggota. Bahwa adina lit perubahan si lakoken kita i bas dirita sendiri, sekecil apapun perubahan itu, pasti efeknya besar. Perubahan kai si banci sinen jenda si jadi pembelajaran man banta? Si pemena kekelengen Tuhan bagi kai si ingetken Josia, kepatuhen nandangi Tuhan e harus jadi sesuatu yang paling dasariah si harus sikerjaken kita. Gelem tetap e. Aminna melala hal si erbahansa kita goyang, ragu, tapi patuh nandangi Tuhan, mehamat nandangi Tuhan, e si nomor sada. Uga carana kita mehamat, uga carana kita patuh, tentu harus kita ndeherken dirita man Tuhan. Gelah sieteh kai sura-surana, gelah sieteh kai si ngena atena. Kita ndalani kegeluhenta enda erkiteken perkuah ate Tuhan. E maka sisungkun Tuhan. Kai atena silakoken i bas kegeluhenta? Si harus silakoken perubahan yang drastis yang harus kita lakukan adalah merubah diri kita menjadi lebih baik. Patuh tetap, setia tetap i bas ndalani kegeluhenta erkiniteken nandangi Tuhan. Pandemi enda banci jadi erbahansa kita semakin nyaman. La ku gereja pe enggo derek, me bage. Kirim saja persembahan enggo banci. Yang penting lit ingan pulung jabu bapa si anu. Banci jadi bage. Tapi apakah perubahan ini tantangan si lit i bas kegeluhenta enda erbahansa kita berubah menjadi yang tidak baik? Tapi perubahan yang bagaimana? E maka yang harus diubahkan lebe kita adalah mehamat tetap man Tuhan, setia tetap man Tuhan. E maka si peduaken kekelengen Tuhan, jagai diri, gelah banci perubahan e teridah i bas kita. Adi ndai ngerana soal kiniteken nandangi Tuhan, soal kehamaten nandangi Tuhan. Si peduaken e mekap mengevaluasi diri, erbahan si mehuli i bas kegeluhenta ku lebe wari enda. Ya, kai harus siubahken? Adi sedekah enda kita merawa-rawa rusur, enggo banci kurangi. Jungut-jungut mengeluh, komplain kai kerina, enggo banci kurangi. Orang-orang yang mau merubah dirinya secara drastis untuk kebaikan, tentu nggit berproses untuk lebih baik. Adi lit biak-biak megelut, sakit hati, ntah pe nembeh ate, merawa rampus i bas wari si sendah, Minggu Reformasi Gereja, secara pribadi lepas pribadi kita diubahkan untuk menjadi seorang pribadi yang lebih baik. Biak-biak si la mejile i bas kita, benterken kerina e. Tapi endesken dirinta man Tuhan, gelah pekena-kenana kita i bas proses kegeluhenta semakin dewasa i bas erkiniteken. Jadilah kita jadi Josia masa kini si tetap gejapken, maka perubahan e arus kita erbansa. La banci menuntut kalak si deban, menuntut si ah gelah berubah, menuntut si ah gelah berubah. Gelah mejile, gelah mejile. Tapi kita sendiri tetap dalam zona nyaman kita, e la banci. Tapi harus sama-sama berdiri membangun perubahan itu. Ya. Si inget perkuah ate Tuhan nai nari seh asa genduari. tentu harus ada yang lebih baik yang bisa kita lakukan. Bagi kai si nanami Paulus i bas kegeluhen pelayanenna pe, ngejapken maka kai si dat kita genduari enda, kai si nanami kita genduari e, kenyamanen si datken kita genduari e, labo bekas beluhta, la bekas gegehta, la bekas pentarta, lang. Tapi pemere Dibata nandangi kita. E maka kalak si ngergai pemere Tuhan, tentu ipakekenna kegeluhenna enda guna kiniulin. E maka, kekelengen Tuhan, tetaplah suarakan kebenaren i bas kegeluhenta. Bagi Nabi Jeremia i bas invokasiota pe ndai, ipake Tuhan menyuarakan kebenaran firman Tuhan. Gelah lit keadilen, gelah lit si sikap i bas perdalanen doni enda. Kita pe kerina ipake Tuhan guna menyuarakan kebenaren i bas kegeluhenta, janari si benai, benai i bas dirinta sendiri nari. Benai i bas perbahanen si kitik si banci lakoken kita. Benai i bas perpulungenta nari gelah ula gelgel je ilalap. Gelah cara pandang, cara pikirta pe berubah. Maka si lakoken enda kerina guna pelayanen, guna keleng ate Tuhan nandangi doni enda. Benai i bas dirinta nari, benai tengah-tengah jabu nari, benai i bas perpulungenta nari, benai i bas gereja enda nari. Alu bage, keleng ate Tuhan nemani kita i bas ngelakoken perubahan. Mungkin lit tantangenna i bas ngelakoken perubahan e. Mungkin lit tantangenna i bas kita ngelakoken si mehuli e. Tapi ketika kita tahu hasil akhirnya adalah untuk kemuliaan Tuhan, tentu i bas tantangen e pe kita semakin didewasakan. Selamat mereformasi diri kita sendiri untuk tetap patuh, mehamat, setia nandangi Tuhan. Bage pe lit si ban perubahan i tengah-tengah persadanta i bas gereja enda. Terpujilah gelar Tuhan i bas kegeluhenta. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, ikataken kami man bandu i bas kesempaten si meherga enda. Enggo ialoken kami kerna kata Tuhan. Lajar kami kerna Raja Josia, bage pe perdalanen Paulus i bas melayani Tuhan, rikut ras suara kenabian si isingetken Jeremia nandangi bangsa Israel. Tuhan, kerina e mengubahkan mereka guna semakin mendekatkan diri man bandu saja. Wari si sendah pe Tuhan iajari kami, segelah ngasup kami ngelakoken perubahan demi perubahan i bas diri kami. Adi gelgel lit biak-biak la si mehuli i bas kami, wari si sendah ate kami berubah guna jadi lebih baik. La terjeng cakap si belasken kami, tapi ate kami guna erbahan perubahan e i bas diri kami lebe, bas perpulungen, bage pe i bas persadan kami tengah-tengah gereja enda. Pasu-pasu kami, Tuhan, i bas ngaloken kerna katandu enda. Bereken gegeh man kami, guna ngasup kami ndalankenca i bas kegeluhen kami. Bujur Bapa, keleng ate Tuhan, e si nemani ras nampati kami. I bas Yesus Tuhan kami, reh kami ertoto ersembah ngataken bujur man bandu. Amin. Mari dage siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Sikataken bujur man Tuhan alu mereken persembahen pengataken bujurta, Kata Tuhan si jadi palas i bas kita ngendesken persembahenta, ibuat i bas Roma 12 ayat 1a nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Tuhan si mbelin, si sehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Tuhan saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa." I bas kita nehken persembahenta, mari radu ras kita rende muji Tuhan. Siraskenlah sipuji kerina, Tuhanta ras kiniulina, kundul i kursi kerajan, ku je ukurta min siban. I je kepeken erta e, si nama kesangapen e. I jem kepeken erta e, si nama kesangapen e. Di ia kal nge pengulunta, si bujur saja ban gurunta, e kita ginam-gamna mekap, si arus ngikut pe tetap. Enggo ipesaina dalin e, ku Surga kita lah dage. Enggo ipesaina dalin e, ku Surga kita lah dage. Kekelengen Tuhan, genduari seh paksana kita i bas pertoton persembahen ras doa syafaatta. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami ku adep-adepenNdu Tuhan, erkiteken igejapken kami kekelengen Tuhan lit i bas kegeluhen kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami enda. Tek kami maka Tuhan Kam tetap si nemani ras nampati kami. E maka ngataken bujur kal kami man baNdu, i bas sada kesempaten si meherga si bereken Tuhan man kami. Jumpa ka kami mulihi i bas persadan kami, i bas kami enggo ndengkehken kerna Kata Tuhan, aminna pe secara online enda. Bujur Tuhan i bas KataNdu, si enggo banci idengkehken kami. Ajari kami gelah ngenanami lias ate Tuhan i bas kegeluhen kami. Bage pe ajari kami pekena-kena kegeluhen kami, gelah kai pe si lakoken kami e ngena ate Tuhan, ras banci mabai perubahan demi perubahan si mehuli i bas kegeluhen kami, baik arah sikap nggeluh kami, arah pengerana kami, arah perbahanen kami, bage pe arah kehamaten kiniteken kami nandangi Kam, Dibata kami. Tuhan, i bas paksa enda, la lit ngasup, la lit gegeh kami guna ndalanken kerna kerina enda, tapi tek kami, perkuah ate Tuhan, keleng ate Tuhan, e si memampuken kami guna banci kami ndalanisa, makeken kata Tuhan enda i bas kegeluhen kami. Bage pe Tuhan, i bas paksa enda ertoto kami kerna kerina ngawan ni perpulungen Tuhan, i ja pa pe ia ringan i bas paksa enda. Tuhan si masu-masu ia, Tuhan si mereken gegeh, bage pe kengasupen man bana i bas ngalaken erbage-bage tantangen nggeluh. pengasupNdu, Tuhan, segelah amin kai pe si terjadi bas kegeluhenna, tetap ia ngasup ngataken bujur man Tuhan. Bereken Kam gegeh, bereken Kam kesehaten, kinirsadan i tengah-tengah jabu, cukupken Tuhan kerina rejeki rikut ras kebutuhen si iperlukenna. Alu bage, kegeluhenna e banci pakekenna jadi pasu-pasu nandangi sekelewetna. Tah mungkin i bas paksa enda lit si paksana bergumul i bas keadaan kesehaten daging kulana. Tuhan si ngangkatken kerina sakit pinakitna. Bereken Kam gegeh kesehaten man bana, pasu-pasu tambar pangan inemen si konsumsina. Alu bage banci mereken gegeh si mbaru nandangi kekelengen kami si mungkin kurang sehat keadaanna. Bage pe ertoto kami, Tuhan, kerna keadaan bangsa ras negara kami i tengah-tengah pandemi virus corona enda. Mindo kami keleng ate Tuhan, gelah tuhu-tuhu banci kerina enda berlalu i bas kami nari. Bereken man kami gegeh kesabaren, kinigenggengen, bage pe nandangi kerina pemerintahan kami bas kerina usaha si lakokenna. Gelah tuhu-tuhu banci, Tuhan, pandemi enda lampas berlalu, dingen kerinana jadi pujin nandangi gelar Tuhan saja, sebab Tuhan Kam si erbahanca jadi mehuli i bas kerina si terjadi bas paksa enda. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna persembahan pengataken bujur kami si enggo ipepulung kami bas paksa enda. Aloken Kam pasu-pasuNdu dage min, segelah persembahan pengataken bujur enda pe ngena ate Tuhan, erguna i bas pebelangken beritaNdu si meriah, ipakeken GBKP si malem enda jadi kiniulin i bas pelayanen kami. Bapa si ni Surga, si tading si lias kami pe, tole Tuhan si masu-masusa, gelah ngasup kami mpergunakensa ka jadi kiniulin i bas kami ncukupi kerna keperlun kegeluhen kami. Bujur Bapa, i babo si e, alemi Kam kerina salah lepak dosa pelanggaren kami, gelah tetap metunggung kami igelari anak-anak Tuhan. Sebab reh kami ertoto ersembah man baNdu i bas gelar Yesus Kristus Tuhan, Penyelamat kegeluhen kami. Amin. Genduari seh kita i bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, enggo siidah maka Tuhan tetap make kita jadi temanNa, guna maba kiniulin i bas kegeluhen gerejanta. Nggit nge kam makeken dirindu alu tutus ate, maba kiniulin i bas gereja Tuhan? Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Yesus, alu bage banci sidahet kai sura-sura Tuhan, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. I bas kita mpeteguhi perpadanenta man Tuhan, mari radu ras kita rende muji Tuhan. Kita enggo datang. Situtup dage ibadahta i bas wari si sendah, mari radu ras kita ertoto bagi niajari Tuhan i bas pertoton Tuhan, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idurus si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbaharui Tuhan, maka ula kam seri ras doni enda. E maka alokenlah pasu-pasu idur Tuhan nari si tetap mpelimbaharui geluhndu. Tuhan sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Tuhanlah erdahin i bas kam arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.